Chango obedo jachuo to nyuomo dhako pere. To dhako no nyuolo nyathi achiel manyako. Rum achien mere to dhako no to tho. Chuny jachuo no oramo goswa. To wuon chako pidho nyathino. Munyo kokwako kendo dwaro dhako man. Munyo hongo okadho de nyaka to kelo dhako man. Bedo pa dhako no kenyo onyuolo nyithindo ariyo kende. Akajie manyir. Dhako no obedo jaliw goswa. Nyathi mago onwang'o. Kir munyo jopere me jodongo. Fuodi kis gimoro je nyathi panyieke motho me amatimo. Nyathi me iluongo ni Achandi. Achandi ochandere swa kendo min go me odaki go amomiyo kis tich moro je go amatimo. Ipinyino onwang'o nitie kere. Aka wuod pa kere no dwaro nyako anyuoma. To kere no wacho rinji mabedo ipiny pere ni kandelo ama amito kis janyuol wobin kage nyithindo pere manyiri majotundo nyuomerok. Wuodan yayero nyako achiel kuom jo wuonyuomi. Munyo jonyuol jowinjo amino kis janyuol oyiko nyathi pere pamugole gigi kipiny manyien aora indelono kutundo. Munyo ndelono otundo. Achandi openjo bamere gi min go ni abende alakidho imbaga pakere no. Min go kwero gi malo swa kawacho ni bende ikidho yukune. Ng'ama ladong' pecho ka luowo diegi tedo yweyo kamoro je gi tich moro je timo. Iladong' piyo ameno to jodonjo imotoka to jokadho. Munyo joweyo Achandi go neno bathi jo kendo ogomba bende kidho. Achandi ochungo to wacho ni aluo bedi chango mama kutho. Dunya bende akidho pakere. Ihongo no wuon Achandi to winjo luongo maluongo go e ot maluok pajo. Achandi obwoki swa to penjo ni ng'ama luongan. Ani yukonin wuon machango onyuolin bie i ot luoke ka. Munyo Achandi okidho. Min owachore go ni nyathi paran. An wuon ang'ata yukonin machango anyuolin. Alayikin aka ibende ilakidho imbaga mapakere. To achikin ama kikidho idonja imiel tichako miel. To kada onwang'o imielo gi ng'a. Kiwinjo olang' masawa auchiel yuak. Budhi ng'ato iringi bini ka ilunyi kis gimoro. Minigine iwei ka. Ikidhi ichak timo tich perin. To kiwinjo ni dwarin kubin gi ng'ato mandirin no opodhorin tidimo chien. Ibin i ot luoki ka ilanwang'an ka. Adieri dhako cha oluoko nyare to kelo ruk gi giki piny mabeyo kendo mapilin swa. Achando okidho pakere to nwang'o miel. Wuod pakere obedo ka ng'asa nyiri mamielo mene ma onyuomi. Tekin Achandi odonjo imiel mafuodi kuwire diriyo. Wuod pakere opodho ichinge. Chon nyutho ni meno nyako ma wuod pakere kidho nyuomo. Fod joko wire hongo moro olang' masawa auchiel to yuak. To nyako poyo wach maninde min owachorego. Ringo swa munyo ringo to ng'ato achiel matiende to podho. Oweyo kukwanyo oringa ringa kir pecho to lunyo gimoro je to weyo kenyo. To chako tich pere. Kacha wuod pakere chunye oramo goswa. Munyo nyako okadho ojuko miel giwacho ni gimoro je orumo. Aluongo jo sirikale gipenjo joni wineno ng'ato me kidhi winy ikis pecho wipima kis tiend nyako
ma wino nwang'i pechono matiende oromo ngato meno ago wikeli ran ka jo sirikale jotimo amino kareno yuthuga chandi ni borborie munyo jotundo pecho pachandi ginini oluong nyir ariyo mamin jonitie kipima tiendi jo to kuromo to jopenjo ni ongoye nyako mani min jokwero gi menini ongoye to jowacho ni to nyakono ana min joni gondiri no kokidho jo sirikare joluongo nyako no gi min kipima tiende ni pima tiende to ngato romo tiende achandi ma ongoye kada kilingalinga to surumbeti yuak maloswa gikidho omo motoka pawuodi pakere ma omogine nyako me achandi oweyo gimoro jie to min odoko wuok nyaka to lonyo nyako swa inger mandiri no okidhie imiel munyo achand owuok pilin makir bamere gi min jorwenyo gine munyo achand onyuomere gi wuodi pakere olimo duong' gi siem makis gimoro ikelo akela rigo min jochandere munyo nyir pere ongoye gima jonyali rimigosi ma oido kedho jo iye munyo achandi chandere adong ran kalo olwa panera The Wash 256